Күн сардаҥатынан сырдатынар станциялар Дьааҥы улууһугар тутуллан хас да нэһилиэккэ үлэҕэ киирбиттэрэ ыраатта. 2018 сылга диэри улуус дьаһалтатын былаанынан маннык станциялары сүрүн нэһилиэктэргэ тутуохтаахтар. Күн күүһүн туһанар станция Саха сиригэр бастакынан Дьааҥыга турбута улуус дьонун киэн туттуута. Дьааҥы сирэ территорията киэҥинэн уонна ыраах сытарынан уустук суоллаах-иистээх улуус быһыытынан биллэр. Ол курдук улуус сылы этэҥҥэ туорууругар уматык уонна таас чох уу суолунан ыраах сиринэн эргийэн кэлэр. Уу суолунан таһаҕас ыытылыннаҕына биир сыл иһигэр буолбакка ара Усьяна территориятыгар депонация хаалан иккис сылыгар биирдэ кэлэр. Ол иһин биллэн турар затратата улахан булан себестоимость улахан. Ол иһиттэн ити улахан электростанция биһиэхэ тутуллубута мээлэ түбэһиэхчэ буолбатах. Быйыл үлэҕэ киирбит күн сырдыгыттан энергия оҥорон таһаарар тыһыынча киловатт кыамталаах станция тутуллуута онон мээнэҕэ буолбатах. Бу станция ааҕан таһаарыынан сыл аайы 300 тонна уматыгы харыстыыр кыахтаах. Ну, я думаю, зиму перезимуем и летом, значит, начнем по-настоящему работать, экономить топливо. Значит, 300 тонн топлива, значит, по расчетам и, значит, как мы уже понимаем, значит, фактически мы будем экономить каждый год. Благодаря вот этой вот солнечной станции. Дьааҥы улууһугар билиҥҥи туругунан уматык биир тонната биэһин тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Онон сыл аайы бу станция хүрбэ 30 мөлүйүөн солкуобайы улуус уонна республика бюджетыттан кэмчилиэҕэ. Республикада түптэн өйөннөр бу Верхоянскай оройуонун дьаһалтата күүскэ үлэлээн ити курдук станциялар нэһилиэктэрэ киирбиттэрэ улахан поддержка бөҕө табылла. Именно станциябыт наһаа улахан өйөбүл баһайын өттүгэр оттон эбии уот биэрээни резервчаттан ынырык булла. Аҕыйах кэм иһигэр Дьааҥы улууһугар Баатаҕайтан ураты Дулгалаахха, Сартаҥҥа, Остуолбаҕа уонна Дыччыга саҥа станциялар тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Онон хотугу сир күнэ төһө да кэмчитин иһин туһата элбэҕин дьааҥылар билэн үөрүүлэрэ улахан. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.